Ытык Күөл олохтоохторо Екатерина, Иван Петровтар иккиэн доруобуйаларынан хааччахтаах да буоллаллар олоххо көхтөөх дьон. Улуустааҕы инбэлииттэр уопсастыбаларын бары тэрээһиннэригэр өрүү кытталлар, холобур буолаллар. Тааттаттан Вера Матвеева сюжетыгар көрүҥ. Иванна Екатерина уонча сыл бииргэ буолуохтарыттан бу курдук бэйэ-бэйэни өйүү-өйдөһө сылдьар үгэстээхтэр. Кылгас да кэмҥэ көрсүбэтэхтэринэ суохтаһа охсоллор. Бэйэм механик, Өлүөхүмэ механик тугун билэбит идэтин. Онтон лесопуҥҥа наар үлэлээбитим. Бу Таатта лесопунугар. Отуппар харахпынан билики даарам истэрэ. Билики даабытырганы ол санаторий баара инбэлииттэргэ наммыт бу илин эҥэрдэргинэ Амма улууһугар. Онно тиэмэн бу тапталбын көрсүбүтүм. Бу Ваняны көрөн бараммын наһаа үчүгэй киһи бүттүммүн хайаатым. Күөллүккэ көрөммүн санаторийга. Тугунан абылаата? Дьонно дьэ туох бөҕөтүн хайыр. Кэпсээ-кэпсээн бөҕөтө. Ол бу суруктары уруйар хайыр. Куруук кинигэ кыбыныылаах сылдьар Катя Уйбаанын библиотека дьиэтиттэн арахсыбат оҥорбут. Араас тэрээһиннэргэ сылдьалларын, кытталларын астыналлар. Уопсастыба иһинэн тэриллибит хоһоон ааҕааччылар бөлөхтөрүгэр кытта киирбиттэр. Библиотека ийэм баар эбит. Киһи билиини, көрүүнү ылара. Манна тэрээһиннэр элбэх. Үчүгэй баай. Киһи холобура манна кэлэн лэхэ-эргэхсийэн үөрэн-көтөн барар. Элбэҕи билэр-көрөр, элбэҕи туһанар. Былырыын нэһилиэк дьаһалтатын көмөтүнэн кииҥҥэ саҥа таас дьиэлэнэн олороллор. Доруобуйаланан хааччахтаах дьоҥҥо уопсастыбаннай сиргэ сылдьарга услуобуйа баар, биир санааны көтөҕөр истиҥ тыл, өрүү көмөлөһөр илиилэрин утары уунар салайааччыларбыт Надежда, Светлана сүбэлэрэ олоххо эрэллээх буолууну түстүүллэр дэһэллэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.